Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Istilah kasarnya munafik. Ya. Jadi kalau di depan dia baik sekali, bahkan mengagung-agungkan saudara kita, mungkin si A, si B, dan sebagainya. Tetapi setelah berbalik daripada depan-depanan, itu sudah berbeda pikirannya, Bapak Ibu. Sudah tidak lagi seperti yang di depannya. Nah, itu yang dikatakan kasih pura-pura. Bapak Ibu yang dikasihi dalam Yesus Kristus, kita, saya tidak menyarankan untuk Tuhan berterima kasih. Bahagia ini Tuhan, dalam acara ibadah awal tahun dari perkumpulan Mutiara. Tuhan, kami bersyukur kepada-Mu oleh karena tuntunan-Mu kepada kami semua. Satu tingki on ate. Jadi pertama kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Pendeta ya, Pak Pendeta ya. Chelsea. Terima kasih kepada Bapak Pendeta yang telah menyampaikan firman Tuhan kepada Punguan Mutiara Marsada. Doakan kami, Bapak Pendeta, agar perkumpulan kami. Ulaonta sadari on. Jadi sai Tuhan ma na manambai angka hasehaton dohot angka rejeki di angka panitianta ate. Anggiat ma tu taon-taon na ro marsiadu ma hita, asa boi tutu Punguan Mutiara Marsada on jadi maju. Songon i ma tu angka panitia, tarlumobi ma nangkin tu seksi. ate. Tepuk tangan jo tu parmusikta jo. Oke. Marsada ma tutu di pinggan panungkunan. Nuaeng pe amang, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, tangkas ma amang paboa amang. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami, di na marpanangkasi ma tutu hamu raja i parmusik nami. Raja do hamu na mandapothon hami, raja do hami na nidapotmuna. Di na manungkun nangkin raja i, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas songon na nibotomuna raja nami. Di ari na uli, di bulan na tangkas on, di ari sadari on, marpungu hami dison ruas ni punguan parsahutaon Mutiara Marsada, i ma di na mangkalashon naung bolas hami sude sehat ruas ni punguan nami mandalani taon 2022 sahat tu taon 2020. I ma nidokna raja nami. Gabe ma tutu jala horas, horas ma jala gabe di hamu hasuhuton parsahutaon Mutiara Marsada. Tangkas ma tutu dipaboa hamu, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana. Na dipangido hamu do hami dison gabe pargonsimuna. Mulai sian na manogot sahat mangujungi sahat tu botari. Anggiat ma tutu martinangi amanta pardenggan basa dijalo aha pinarsintamu di taon na ro. Anggiat ma tutu dipasauti tarlumobi di bagasan parsahutaon Marsada, Mutiara Marsada, ate. Jadi nuaeng pe amang, na uli amang, jolo dipasada hami ma jo palu-palu nami, ate. Gabe amang, gabe. Nuaeng pe amang, dipasahat hami ma tu hamu songon na laho manjalo tua ni gondangmu. Alai amang, adong pangidoan nami, molo tung dia hurang saotik songon suara ni palu-palu nami, manghorasi hita amang, marsipasangapan hita. Raja do hamu na didapot hami dison, jala hami pe raja do na ro. Mauliate. Na uli amang, mauliate, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi amang pargual pagonsi. Gabe amang, gabe. Naeng mulaan nami ma songon manjalo tua ni gondang. Aluhon hamu ma jo tu Amanta Martua Debata, asa songon nidok ni natua-tua, eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas ma hita diparorot. Baen hamu ma jo. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dialu-aluhon hamu tu Amanta Martua Debata. Sonari pe alu-aluhon damang ma tu sahala ni raja, na umompar sude hita halak Batak na adong di luat portibi on. Alu-aluhon damang ma. Mauliate ma amang pargual pargonsi, nunga dialu-aluhon hamu tu sahala ni angka raja dohot inanta soripada. Sonari pe amang, alu-aluhon damang ma tu situan na torop. Atik dia annon di panortoron nami adong na hurang lobi, alu-aluhon damang ma jo tu situan na torop. Boti ma. Mauliate ma di hamu amang pargual pargonsi, nunga dialu-aluhon hamu tu situan na torop. Sonari pe amang pargual pargonsi, marmula di na gabe, marmula do na denggan. Baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang, nunga dibaen hamu gondang mula-mula i. Asa marmula do tutu gabe, marmula do na uli. Baen hamu ma jo amang gondang somba-somba i. Asa husomba hami Amanta Martua Debata. Baen hamu amang. Mauliate ma amang, nunga dibaen hamu ma gondang. Baen hamu ma amang gondang liat-liat i, asa liat gabe, liat parhorasan di hami punguan Mutiara Marsada nang di hita on saluhutna. Boti ma, baen hami ma gondang liat-liat i. Pargual pakunci, nunga dibaen hamu be gondang liat-liat i, liat ma tutu gabe, liat parhorasan di hita on saluhutna. Amang pargual pakunci. Gabe, amang, gabe. Baen hamu ma gondang sitio i, sitio-tio i, dohot gondang hasahatan i, asa sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita on sude tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Botima. Baen hamu ma gondang sitio. Inna sahat ma tu protokol, botima. Jadi, tata sambuang yang kena kota. Adong do receh siap panitia ni. Adong do receh. Molo naeng manukar, adong do di bendaharata. Angka uang receh ni. 2.000, 5.000. Ada, Pak. Nga siap be? Oke. Oh, ro, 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 ro. Parrohahon hamu angka ina on na manortor on, age, ya. Ise ma angka na asar be tu jolona ate. Ah, ro ata. Wah. Hei. Bagas do angka panortor ni taungata, na latihan halak on sabulan lobi na latihan on. Jadi tung so asi rohanta mamereng. Jadi satalehon rohanta ate. Jadi ndang na laho inda sia, di punguanta do to. Sabulan lobi latihan. Tabayangkon ma. Jadi tarobe ma hita tu jolo. Ai ulang holan na marsiketon tu angka amanta jo ate. Sehat jo. Ro. Songon i nang angka inanta. Ai, nang bagas. Ai, nang bagas. Iya. Oh. Iya. Oh, nunga ma ate mangula latihan. Baen, baen, baen. Sawer hamu, sawer hamu. I do, i do, i do. Emma tutu. Hei. Oke, mauliate ma di amanta bendahara. Oh, i do. Ajo na wakil ketua manjalo jo. Ai mantap do rau. Jadi, suang songon i ma di hamu amang parmusik nami. Ala naeng manortor nama songon panitia ma na taon nami apala di tingki on. Asa baen hamu ma jo amang marmula do inna na denggan marmula na uli. Baen hamu ma jo amang gondang mula-mula i. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami. Nunga dibaen hamu tutu gondang mula-mula i. On pe, baen hamu ma jo amang gondang. Ai, gondang somba-somba. Nah. Gondang somba. Mauliate ma, nunga dipasahat hamu be gondang somba, asa tung sude tutu diramoti Tuhan pardenggan basa. On pe amang naeng mangaliat ma hami. Ia ketua panitia bona taon Mutiara Marsada on, baen hamu ma jo amang gondang mangaliat i. Jadi, mauliate ma amang di hamu parmusik nami, nunga dipasahat hamu tu gondang mangaliat i, nunga tung sabas roha nami, jadi on pe. Boha, jaloonmu do gondangmu? Aha ma endemu? Tortormu. Jadi jala las on ma hita saluhutna ro manolopi nasida ate. I do. Aha? Sibirong-birong. Sibirong-birong inna amang parmusik nami. Sadia. Laho. Ai molo sibirong-birong na sadia on i do. Sadia. Sibirong-birong on. 100 do. Bas. I do tole ma, molo so aha, suang songon i ma na parmusik nami, naeng ro ma hami manolopi angka panitia nami, baen hamu ma jo inna sibirong-birong. Gabe, Bang, gabe. Sibirong-birong, sibirong-birong, na pe na birong na maol do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, na pe na birong na maol do dapot. Sijalianmu do laho marproyek, Iya, ijoget, ijoget. Si birong-birong, nang pe na birong, na maol do dapot. Si birong-birong, si birong-birong, nang pe na birong, na maol do dapot. Oke. Iya, satu, dua. Masih. Wah. Blok A sampai tu blok H, boi terutama tu. Oh, apa ini, Bro? Iya, tatorhon, Mama. Oke, itu. Marragam-ragam do anggo cita-cita di hita manusia. Marasing-asing do anggo pangidoan di ganup jolma. Hamoraon, hagabeon, hasangapon, i do dilului na deba. Cita-cita di au tu na singsit. Anggo di au tu na sing do cita-cita, asing pangidoanku. Mansai balti unang pola mangisa hamu tahe di au. Asa sudena na hugoari gabe saut di au. Cita-cita di au tu na sing do tahe. Tuntun di roha, mati do na hupaima. Asi ni roha ma i tu unang losa maila. Boha roha dohot mata ahu sian. Ahu sian. Dibahen i alus Iya. Satu, dua, tiga. Iya. Terus. Apa beda lagi? John, cek. Nang pola songon na biar-biar kita. Songon na biar kita. Anggo di au tu na sing do cita-cita, asing pangidoanku. Tadi ya? Saya bangkit, pola bisa. Iya. Sasudena na hugoari i gabe saut di au. Cita-cita di au tu na sing situtu do tahe. Na hupaima-ima. Oke. Ima jo naung 5 juta ma i, molo naung pe 3 juta. Iya. Naung tagonophon ma jo 5 juta sahali on. I do. Adong pe tabrabur pe, nga loja hamu. Hira-hira isi be. Olo, mauliate ma di hamu parmusik nami. Jadi asa diujungi hami parnotor nami sian panitia. On pe amang, baen hamu ma jo gondang sitio-tio dohot hasehatan na i. Boti ma. Baen hamu ma amang. Oke. Mauliate. Nga so sude? On nama? Oke. On nama sude. Jadi, jalo ma gondangta. Di hamu amang parmusik nami. Sianjur mula-mula, mula tompa mula jadi, baen hamu jo amang gondang mula-mula. Jadi, dung baen hamu amang gondang mula-mula i, asa mangaliat jo hami jo amang. Baen hamu jo gondang liat-liat arang-arang Dairi. Hah? Amang parmusik nami. Asa ro kepanitiaan nami. Jadi i do tutu amang parmusik nami, naeng ro nama panitia nami. Baen hamu amang gondang na marsabi-sabi. Oh, gondang.